nan anay nga panakaisagana ti tunggal pamilya ken individual para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Daytoy nga programa tayo ti timek ti umawawag iti letang ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agnina. Dayaw ti Dios, iti day ti manen ngagsapa, tel daw ti Domingo. Maawis kayo manen, gagayam kaya kakabsat, ngagdengeg, nagbuya, iti day ti nga programa, titimek ti mawawag, iti letang. Day ti kabsat yu, Brother Carlos Romero. Actually po iti Domingo, record lang po day jay, kaya tada kami di Baguio. Kaya bayat ti kadami di jay kakabsat. Buy-buyain mi, iti YouTube. Iti agdama nga selebrasyon ti Amerika. Iti 250 nga tawen nga anibersaryo da, iti independence da. Wen kakabsat, manipod iti daydangal daw, kasapulan tayon ti agbantay. Agbantay, kadagiti agtultuloy, apa nakatungpal dagiti padto, iti nasanto na kasuratan, nang nangrunay ti libro ti Daniel ken Apokalipsis. Wen kakabsat, daytoy ti makunkuna nga meet in due season. Taraon nga naintsyempuan, agdama a kinapudno, agdama a kasapulan, para kadagiti tattao ni Apo Dios nga ited para iti lubong. Wen kakabsat, kasapulan tayo ti panagsalukag, panagpuyat, panagbantay, kas panagsagana, ken panagaramid iti amin na kasapulan, ti panakaleppas, ti trabaho ti Ebanghelyo ni Kristo diti rabaw iti daga. Ket sakbay ngagtultuloy tayo gagayem ken kakabsat, agtamed tayo mampay iti panagkarara. Madaydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan, isublimi apo ti yaman ken dayaw kada kayo, taynikkan na kami manen ti gundaway, nga gadal kadagiti nentsyempuan nga mensahe nga inted mo kadagiti anak mo. Ngarudama, ti Espiritu Santo ngarud, tikid dawen mi. Nget dem kada kami, ngagdengdenge, gagbuybuya, agad adal kadagiti sasaong. Tapno, may sagana kami nga nananay, iti panakaleppas, ti trabaho ti Ebanghelyo, ti umay, apanagturpos ay iti nga lubong, ken ti panakadadael, daytoy nga daan nga daga. Wenno Dios, kunayo aramiden yo am amin ngin sa uyo, nga naisurat kadagiti nasanto na kasuratan. Ket patsen mi o Dios, nga matungpal da akas in sa uyo, in kariyo. Tawan pay ti pulos nga saan nga napasamak, nga naisurat, nga amin ket napasamak da amin. Napasamak da amin, akas iti panakay sawang na. Ngarudo Dios, bendisyon na kami nga ruda pada-pada. Sublime po ti yaman ken dayo kada kayo. Gapu iti nagan ni Jesu-Kristo nga bugbugtong nga anak yo. Nga iso ti Apo ken mangisalakan mi. Kabsat mi ken gayem mi. Amen. Agdama a kinapudno. Agdama a taraon. A kasapulan. Dagiti tattao ni Apo Dios ken para iti lubong. Daytoy adda iti Apokalipsis 13. Daytoy iti panagtimpuyog ti umunang animal, ken ti may kadwang animal, nga iso daytoy iti makunkuna nga mangidaulo, iti New World Order. Wen kakabsat, tamakita tayo, ti programa iti Project 2025, nga naipatungpal iti 2026. Agtultuloy daytoy inggan ti panakaleppas, ti programa anay padtuan, iti nasantuan na kasuratan. Isu nga ti versikulo 1, 2, ken 11 ti Apokalipsis 13, anya tinay parangarang kina Apostol Juan, ken kuana, akayat ti Dios nga maamuan ti sangalubungan. Kastoy man ti kunana na Apostol Juan, kakabsat ken gagayem. Ket nagtakderak iti darat ti baybay, ket nakitak ti maysa nga animal, at imakder manipud ti baybay, nga dan iti pitungas, ulo ken 10 asara. Ken kadagiti sara na 10 a korona,
ken kadagiti ulo na tinagan ti panagtabbaaw. Ket ti amin na nakita kumasping, ket ti animal na nakita kumasping iti leopardo, ket dagiti saka na kasla saka ti uso, ken tingiwat na kas itingiwat ti leon. Ket ti dragon inted na ken kuana, ti pannakabalin na, ken titugaw na, ken dakkel nga otoridad. Ket nakitak ti sabali pay nga animal sumangsang at manipud ti daga. Ket adaan ti dua asara, akas iti kordero, ket nagsao, akas iti dragon. Iparangarang pay dito'y nga kapitulo, ti ili ti Dios, gagayem ken kakabsat. Ulitek, ti ili ti Dios, at dalaing iti minoridad, o minority. Iti sidong dagiti simbolo ti dakkel analabaga at dragon, may isang animal akas la leopardo, ken may isang animal nga dansara akas la kordero, dagiti naindaga na gobyerno, anang nangruna a makipaset iti panangraut ti linteg ti Dios. Ken ti panangidadanes kadagiti tattao na, ket naiparang ken ni Apostol Juan. Wen kakabsat no apay nga dabalaag iti may katlong anghel. Kanada panawagan ti Apokalipsis 18. So kimatin tayo, kanadalen tayo, nga daan iti panangikararag, anapinget. Apokalipsis 14, ken Apokalipsis 18. So nga ti gubat, may tultuloy aging ti panagserra ti panawen. Dagiti tattao ti Dios in simbolo ti nasantuan na babae, ken dagiti anak na, nairepresentar da kas dakkel iti minorya wano minority. Kadagiti maudingal aldaw, may salay nga natda, ti addapay laeng. So may papan kadagito sa agsao ni Juan, akas kadakwada amang tungtungpal kadagiti bilin ti Dios. Kenadanda ti pamaneknek ni Jesucristo. Ket iti bersikulo 11, iparangarang na ti maysa anay dumduma a simbolo, adtoy tinakadkadlaw aladawan, ti ibabangon ti panagduras ti bukod tayo a nasyon nga Amerika. Ken kadagiti das kasla kordero asara isimbuluan ti kina inosente ken kina lumamay nasaya ti panangrepresentar ti kababalin ti gobyerno ti Amerika. Kas nayabkas ti dua akang runa na prinsipyo na. Umuna, republikanismo, may kadua, protestantismo. Iparangarang na pay dito'y kakabsat ken gagayem tinadaan iti awan patinggana apan nakabalin ti Amerika. Naadaan ti awan patinggana apan nakabalin ti Amerika. Ti Estados Unidos ket maysa adaga anabayagan iti sidong tinaysang sangayan akalasag ti man nakabalin namin. Kaya't nga sawen talaga nga binendisyonan ti Dios ti nasyon nga Amerika. Ngem adda pagpatinggana numan pay agtultuloy kuma nulaing napudno kuma ti Amerika iti Dios. Dakkel ti naramid ti Dios para iti daytoy a pagilian. Ngem ti panangsalungasing na iti linteg na dagiti lalaking agar-aramid iti trabaho a nagtaod babaen ti tao ti basol the man of sin ar-aramiden ni Satanas dagiti disenyo na tapno mairaman tinataw-an na pamilya iti awan panagtalek gagayem ken kakabsat iparangarang na pay ditoy iti namnamaen ti sangwanan tayo ti padto irepresentar na ti protestantismo kasaddaan kadagiti sara akas la kordero, ngem agsasao akas iti dragon. Agdama a mangrugi tayon, nga mangyeg ti timek ti dragon. Adda nasatanasan a puwersa, amang tignay ti Domingo at tignay, ngem nailemeng dayta. Uray dagiti lalaki a makiramraman iti trabaho ket bulsek da mismo, kadagi resulta a sumurot, iti panagtignay da. San kumanga agulimek, dagiti managtungpal bilin nga ili ti Dios, iti daytoy a tiyempo, kasla na paraburan nga inawat tayo ti kasasaan. At day tinamnamain ti sangwanan tayo ti panangisayang kat, tagtultuloy agubat, iti peggada pa na kay balod, ti panakapukaw ti sanikwa, ken uray ti biyag a mismo, tapno idepensa ti linteg ti Dios. Ama pagbalin nga awan serserbina, babaen kadagiti linteg, dagiti tattao. So nga ti versikulo 11 hanggang ti 17, iparangarang na ditoy, ket kunani Apostol Juan, nakitak ti sabali pay nga animal sumangsang at manipud iti taga.
Diyan mo na nga animal, naggapo iti baybay, danom. Kaya't nangasawen, kadwa na tattao. Ngum ti daga, basit. Tapay naggapo ti Amerika, iti halos awanan. Tabasit laeng. Ti addang tao, idi, mangrugi ti Amerika. Kaya't addang ti dua asara, akas iti kordero, kaya't nagsaw, akas iti dragon. Kaya't usaren na amin na bileg, ti imunang animal, iti sangwanan na. So nga aramatin na. Ti pan nakabalin ti umuna nga animal. Iso ti executor, dagiti programa ti umuna nga animal, wano turay. Kaya't pagdaydayawen na ti daga, ken dagiti agnanaed iti dayta, iti umuna nga animal. Anaagasan iti makapapatay, asugat na. Idi 1798, idi tiniliw ni General Berthier, iti papa, naikulong ket natay. So dahil ngam kunana, naagasan dahil nga sugat. Kaya't nangasawon may sublimanen iti turay ti papa. Kaya't agar aramid iso na kadagiti dadakkel dadatlag, iso pababaen na ti apoy manipud langit, iti rabaw ti daga, iti imatang dagiti tattao. Kaya't alilawen na dagiti agnanay iti daga, babaen kadagijay amilagro nga dapan nakabalin na nga agaramid. Iti imatang ti animal, akon kunana kadagiti agnanay ti daga, nga agaramid da. Iti ladawan ti animal, anasugatan iti kampilan, ken nagbiag. Katadan ti bileg amangted iti biag ti ladawan ti animal, tapno agpadang agsao ti ladawan ti animal, ken pakaigapuan a mapapatay ti amin, asaan nagdayaw iti ladawan ti animal. So umayto iti death decree, no saan nga daydayawen ti ladawan ti animal. Ket ipaawat namin babasit ken dadakkel, nabaknang kenapanglaw, si wayawaya kenadipen, ti tanda, ti makanawan nga imada, wenno ti muging da, tapno awan ti asinuman, amakagatang, wenno makalako malaksid, ti adan ti tanda, wenno ti nagan ti animal, wenno ti bilang, ti nagan na. So nga, addan to panawen, nga saan nga makagatang, ken makalako. Akas ti kapadasan tayo di COVID-19, ngam dahi ti kakabsat, na inget nga bilin, at talaga ta addalinteg nga ipatungpal dati sa nga lubungan mangrugi ijay Amerika. Ket iparangarang na pay ditoy ti mangidadanes nga ima ti kabuso. Isu nga dagiti na relihiyoso na pan nakabalin, aliado iti langit babaen ti propesyon, ket agkun kuna nga addan kadagiti kababalin ti kordero. Ipakita na babaen kadagiti aramid da nga addaan da ti puso ti dragon. Nga tinignay ken kontrolado ida ti kabusor. Dumteng ti tiyempo, intun marikna dagiti tattao ti Dios, ti ima, ti panakay dadanes, gapu ti salimet-metanda, anasantuan ti may kapitungal daw. Ni Satanas, ti nakaigapuan, ti panakabalbaliw ti sabat. Itinamnama ang may patungpal na, ti panggep na, para ti panakaabak, dagiti plano ti Dios. Isu nga makita tayo ti tignay, nga sayangkat, iti Heritage Foundation, nga iso ti think tank, iti Trump administration, iti tema nga Saving America by saving the family through a uniform day of rests. Isu nga kakabsat nga rinugyan dati celebration iti morning sunrise worship when kakabsat. Isu nga makita tayo iti panakatungpal kay nagtultuloy a panakaleppas iti padto tinasanto na kasuratan. Isu nga kunana sa pulen na nga ramiden dagiti bilin ti Dios. Ti basbasit a puwersa ti lubong, yan kadagiti linteg ti tao. So nga ti tao ti basol ang nagpanunot amang balbaliw kadagiti panawen ken linteg. Ken isu a kanayon na nangidadanes kadagiti tao ti Dios. Ti mangipatungpal kadagiti linteg, iti panagdaydayaw ti umunang aldaw ti lawas. Ngem ti ili ti Dios. Katagtakdera si ti care para ken kuana. Kaya nagtrabaho to ti Apo, may paay kadakwada. Nalawag ang mangipakita nga iso ti Dios, dagiti Dios. Iparangarang na pay dito gagayem ken kakabsat ti simbaan ken ti lubong, ket addaan ti narugi, apa nagtutunos. Takuna ti sao ti Dios, nalawag nga deklarana ti linteg na, at linteg na ket maumsi, may payat-payat, babaen ti lubong, addan to na isang sangayan, apa nagsaknap ti kinadakes. Tagkun ko na protestante alubong, mangbukel ti maysa konfederasyon iti tao ti baso with the man of sin. Kaya iti iglesia ken ti lubong,
at danto tinarugit apan nagtutunos. Dito'y ti dakkel a krisis, umay iti rabaw ti lubong. Dakkel a krisis, ti umay ti rabaw ti lubong. Isursur ti kasuratan, dayta at kinapapa ti magunod na manen, tinapukaw a kinatanok na. Ket mariing tumanen dagiti apuy ti panakay dadanes bawen ka dagiti agserserbi iti panawen a konsesyon ti makunkuna alubong dagiti protestante. Wen kakabsat ket ti bersikulo 13 ken 14 kastoy ti parangarang na dagiti milagro maaramid ti imatang tayo. Asidegan ti tiempo into nagaramid ni Satanas kadagiti milagro tapno mapasingkedan dagiti isip ti pamati nga isu ti Dios. Tatuladin ng tupay ni Kristo nga agparang kadagiti tattao tapno maalilaw na dagiti napili nga anak ti Dios. So amin dagiti tattao ti Dios ket agtakderitan iti plataporma ti kinapudno. Daytoy ti kasapulan kadagiti anak ti Dios. Akas kada Elijah, Juan Bautista ken kadagiti early reformers. Akas kada Martin Luther, kada Jerome Wycliffe kakabsat. Ngem kang runaan akas ken Kristo nga reformador iti Israel wen kakabsat ket datayumet reformador iti amin katattao ti lubong tintero sa nga lubungan. So nga amin kuna nakakabsat amin dagiti tattao ti Dios ket agtakder itan ti plataporma ti kinapudno akas na ited iti mensahe ti maikatlong anghel iti Apokalipsis 14. So daytoy iti kanayon nga balbalaag ti timek ti awag itilet ang kakabsat. Manipod idi 1844 ingana ti panagserra ti kaasi wenno panumpalan daytoy nga lubong. Mangyegan ti sangalubungan daytoy ingana saan nga may waragawag iti kenan-anay ken makita ti pannakabalin wenno makita ti dayag ti Dios babaen kadagiti tattao na. So nga kunana amin dagiti makay-ayo ladawan, amin na milagro ana aramid may parang tapno numabalin, maalilaw dagiti mismo anapili. So nga tilaing namnama ti asinuman, ket petpetan na asititibker, dagiti ebidensya, anang pasingked ti kinapudno, iti kinalinteg. Wen kakabsat, iparangarang na pay ditoy, dagiti milagro na aramid, iti panangimaton ti kabusor. So nga mabalin nga bagbagada, dagitoy apasurot, isuda ni Kristo. Ngem napukaw dati imatang da iti leader da. Mabalin nga ibagada apu-apu. Mabalin nga itududa dagiti masakit ana agasan babaen kadakwada. Ken kadagiti dadduma pay anakaskas daw nga aramid. Ken kuna enda nga ad-adupay ti adda kadakwada. Ti espiritu ken bileg ti Dios. Ngem ti parangarang dagijay mangtungtungpal iti linteg na. Ngem na aramid den. Dagiti aramid da iti sidong ti panangimaton ti kabusor ti kinalinteg. At ipanggep na isot panangalilaw kadagiti kararwa. Ken dinadisenyo amang iturong o madayo. Manipod panagtulnog, manipod kinapudno, manipod pagrebbengan. Isu nga ta si degen a masangwanan at dantupay laing dagiti nalawag. Apan nakay parangarang ti daytoy pan nakabalin nga agaramid iti milagro tanaikuna may papanken kuana ket aramiden na dadigiti dadakkel dadatlag iti kastoy pababaen na ti apuy manipud langit ditoy daga iti imatang dagiti tattao. Isu nga ti bersikulo 14 iparangarang na ti panangisagana para ti ladawan ti animal. At dan nga mababante ti panagsagana kay nagtulturi dagiti tignay nga agresulta iti panangaramid ti ladawan ti animal. Wen kakabsat. So nga masaksyan tayo iti selebrasyon di Amerika nga isagsagana dan wen kakabsat nang rugidan apan nang ipatungpal daytoy. So nga kunana kakabsat mayegto dagiti pasamak iti pakasaritaan ti daga amatungpal to ti padto dagiti padto kadagiti mod udi ngal aldaw. Ket ti bersikulo 14 hanggang ti 17 kunana nasubok iti ladawan. Nasubok iladawan. Wenno babaen ti ladawan masubok dagiti tattao na po Dios. Nalawag nga pakita ti Apo amapurma ti ladawan ti animal sakbay nga agserra ti kaasi wenno pawayway. Taiso ti dakkel a pannubok dagiti tattao ti Dios. Babaen iti dayta may keddeng tagnanayon a pagtungpalan da.
wen kakabsat. No para iti biyag, wen no para iti panakapukaw. Daytoy ti panubok a masapol nga adda kadagiti tattao ti Dios. Sakbay nga maselyuan da ti selyo ti Dios. Tadamot pa nagmarka ti animal. So nga duwala nga grupo iti agbalin nga tattao uno tao ti rabaw ti daga. Ada selyo ti Dios, ada ti marka ti animal. So nga amin nga nang paneknek iti kinapudnunay ti Dios. Babayan ti panang tungpal iti linteg na kaya nagkedked nga umawat ti saan na pudno a Sabat. Makimay-maysadan to iti sirok ti bandera ni Apo Jehovah Dios. Ket umawat to ti selyo ti sibibiyag a Dios. So nga dagiti mangted iti kinapudno na ilangitan a nagtaudan na ket awaten da ti Domingo a Sabat umawat dan tumet ti marka ti animal. Iparangarang na pay dito gagayam ken kakabsat nga ti panaglikod ken nailyan apan nakadadael. Apostasy and national ruin. Inton dagiti Iglesia Protestante makikaykaysa iti sekular apan nakabalin. So nga makita tayo titignay di Amerika. Amin. Adda representative na di dyan. Para iti panagkaykaysa. When kakabsat. Makikaykaysa iti secular. Laglagipen tayo. Church should be separate from the state. Ngem ti makitkita tayo agtimtimpuyog ti gobyerno ken ti simbaan. Tapno masistener ti saan napudno a relihiyon. Gapu iti panang busor da iti dayta dagiti kapuunan da inibturan da tinarungsot apan nakaidadanes. So nga makita tayo ti original history, ti beginning ti America no apay. Nga dada di jay, gaputa ba idadadanes da iti Europa idi. Nagtaray da, nagkamang da di America. When kakabsat, kat da ito'y kat binendisyonan ti Diyos, iso nga nagbaling nga superpower nga nasyon, iti America. Ngam, kunana, tumalikod, aglikod, isuna, kini Apo Diyos. Ket kunana kakabsat, ti protestante nga Amerika. Inton o sarente estado, ti pannakabalin na, tapno may patungpal, dagiti bilin, ken susteneren, dagiti institusyon, ti iglesia, ket ti protestante nga Amerika, nabukel danton, ti ladawan, ti kinapapa. No kasano, nga nang rugi, ti kinapapa kakabsat, iti turay na, kastamot, iti protestante, ngagbalin aladawan, iti animal. Ket danton nasyonal, apan naglikod, ngagtungpal lang ti pannakadadael ti pagilyan. Malagip tayo ti Jerusalem kakabsat kasta ngam dayti pasamak intero nga sangalubungan. When kakabsat tapay New World Order. When kakabsat iparangarang na pay dito iti marka ti panaglikod ken ti panaganos ti Dios. Marka ti panaglikod ken panaganos ti Dios. Adu ti adda adipay pulos na addaan iti lawag. Malilaw da kadagiti manursuro da ket sanda nga inawat ti marka ti animal. Makipagtrabaho ti Apo kadakwada. Saan na abinaybayan ida kadagiti bukod da awagas. Agingga amatignay da ti kinapudno. Ken ipayat da dagiti ebidensya na ited tapno malawlawagan ida saan nga katen ti Apo ti parabor na kadakwada. Isu nga ti bersikulo 15 nga na ti 17 iparangaran na iti panakaperpekto ti aramiden ni Satanas. Takunanat no ti legislatura ti mangisayangkat kadagiti linteg a mangitanok ti umunang aldaw ti lawas ket ikabil na ti lugar ti may kapitong aldaw maan anayton ti panggep ni Satanas. Isu nga ti bersikulo 16 ken 17 maulit ti pakasaritaan. Ti pakasaritaan kunana maulit to. History repeats itself. Saan na pud no relihiyon maitanok to when kakabsat. So nga tilubong tayo, makita tayo, diya pa'y dakas, di ba'y tanok, kaysa diya nasingpot, hindi ka, angka di, kakabsat kin kagayan, mas pilyan diya pa'y dakas, kaysa diya nalinteg. So nga makita tayo, dinailansan, o idini linitis ni Pilato ni Apo Jesus. Sino ti pinili da? Ni Barabas. Saan nga ni Kristo? Wari muda nga ni Kristo kat nadalos nalinteg. Nung pinili da diya managdakda. Kasta, espiritu ti lubungen, kabil ti kabusor sa kabusor. Isu nga sa anapud no relihiyon, may tanok to. Ti umunang aldaw ti lawas, gagangay aldaw ti panagtrabaho, awanan nyaman na a kinasanto, may pasdek to. Akas itiladawan, ijay Babylonia. Amin na nasyon, ken pagsasaw ken ili, mabilin to. Nga dayaw da ito'y sanapud no asabat.
Dahito iti plano ni Satanas. Tapno awanen na ti pateg ti aldaw nga indrugi ti Dios. Kanaited iti lubong kas pakalaglagipan ti panamarswa. Remember the Sabbath day to keep it holy. Apa? Tada ito iti mangipalagip nga ti Dios tinang parswa ti amin na banbanag. Wen kakabsat nga ti Dios iso ti namarswa. Ti bilin na mangipatungpal iti panagdayo iti daytoy nga aldaw ket mapan iti amin alubong. So nga intero alubong. So nga Matthew 24:14 inton may parangarang ti ebanghelyo iti sangalubungan. Ket bilang pamaneknek kadagiti amin na nasyon umayto iti panungpalan. Wen kakabsat isu nga ti limitado atukad napanen dayta. Orayan tay langin. Dahil talaga mismo nga linteg nga mangibaga nga amin nga tattao agdayo iti aldaw iti Dios. So nga isu magmamanga lugar ti Sibila bileg ti makisarita iti timek ti dragon kasmet lang ti pagano nga ari nakisarita kadagiti Hebreo a kautibo panubok ken panakaidadanes umayto kadagiti amin iti panagtulnog iti sao ti Dios agkedked nga agdayaw iti daytoy sa napudno a Sabat. Ket maaramat ti puwersa ti maudi a pamuspusan ti tunggal sa napudno a relihiyon. So nga ididamo padasen na ti mga lupoy kasi di panangpadas ti ari ti Babilonia ti bileg ti musika ken makinruar a pabuya. No dagitoy a makaawis inimbento dagiti tattao impaltin ni Satanas na napaay ang mga ramid kadagiti tattao ngagdayaw iti ladawan dagiti mabisin agin ayab ti urno nakasagana dan amang busbus kadakwada. Isu iti adda ita wen kakabsat. So nga ti kinapapa inusar na ti pannakabalin na tapno pilitan dagiti tattao nagtulnog ken kuana ket itultuloy na nga aramiden dayta. Kasapulan tayo ti isumet lay nga espiritu ngem parangarang dagiti adipen ti Dios iti panagsusukyat iti paganismo. Isu nga ti Apokalipsis 14:9 gana ti 12 daytoy ti mensahe ti talong anghel. Kag particular na ti may tatlong anghel kaysa ti pinaka balaad nga maited iti sangalubungan. Ket basaek man kakabsat. Papno nabatad para iti panagdengeg tayo. Ket simurot kadakwada ti may katlong anghel a kinunana iti napigsati ne. No sino man agdaydayo ti animal ken tiladawan na ket awaten na ti markana ti muging na wenno ima na isumet lang ti uminok ti arak ti pungsot ti Dios. Amay bukbok a dinalaukan iti kupa ti pungsot na. Ket matutuok to iti apoy ken asopre iti sangwanan dagiti nasantuan anghel ken ti sangwanan kordero. Ket ti asop ti panakatuok dag pangato ti agnanayon ken awan inggana ket awan pa naginanada ti aldaw wenno rabii ngagdaydayo ti animal ken ti ladawan. Ken siya sino man nga umawat ti marka iti naganyan. Ket iti 12 adtoy ti panaganos dagiti sasanto. Adtoy dagiti mangtungtungpal kadagiti bilin ti Dios ken ti pammati ni Jesus. Isu nga dagiti lain kakabsat ti santo agdaydayaw iti animal ken ti ladawan. Dagiti saan nga umawat ti marka ti animal. Gapu ti panagtungpal da kadagiti bilin ti Dios ken adda ti pammati ni Apo Jesus. Iparangarang pa dito'y kakabsat nga dagiti lalaki nga dan otoridad nga dumngeg ti Dios ket mangyed ti aglawlaw ti maysa kasasar dagiti banag a dagiti naimbag at tattao ken dagiti lalaki nga dan iti otoridad ket madanday ti gundaway ang mga ammo ti anya no anya ti pudno ti kinapudno na ket gapu ta maysa nga ili tan nga grupno iti tumeng ti ladawan ken umawat ti marka ti animal ti ima wenno muging nga magtakder to iti kinapudno agapu ta kinapudno dayta addan to pananirurumen wenno panakay dadanes ken panangpada sa mang spirit iti konsensya ngem dagijay nakaammo ti kinapudno mabuteng to nga paituray kadagiti pannakabalin iti wen kakabsat isu nga konsensya conviction ti Espiritu Santo isu ti kasapulan iti panagtakder iti kinapudno ti sao ti Dios. Isu nga adda ili ti Dios asaan nga umawat ti marka ti animal iti makannawan nga ima wenno ti muging da panangisayang ka wenno panagpammati awan pay pinaaramid at ignay ti panangitan-ok iti idolo a Sabat iti panangyeg iti aglawlaw ti panagrambak ti Domingo
babaen ti legislasyon. Ngem ni Satanas edda iti likudan na, ket nagbali na kang runa na trabahador. Ngem ti konsensya, saan pumaamapili, uray para ti panagrambak ti pudno asaba. Kati Diyos awaten ng tulaing, isi tutulok a panagserbi. Isungag nga si sa talugod a panagserbihan nga mapilpilitan, saan nga maperpuersa. Dahil takadata ti pamati, buyugen, iti ayat. Nagtulnog, kadagiti sasaw. Iparangaran na pag-iti kakabsat kong gayang tilinteg ti Diyos, maaramid to nga awan serbina. Dumtengen ti panawen, no tilinteg ti Diyos, ket iti naisang sangayan akay papanan, tapno agbalik nga awan serbina, iti daga tayo. Sanda nga di Amerika, hindi ka tintero alubo. So nga dagiti agtuturay, tinasyon tayo, iti Amerika. Babayin ka dagiti legislatibo, linteg, ipatungpal ti linteg, ti Domingo. Ket iti kasta, maiyeg dagiti kattao ti Diyos, dakkel, apet ka, wen ka kasta. Idi, tinasyon tayo ng Amerika, kadagiti legislatibo, konseho na, mangipaulog kadagiti linteg, mangigalot, iti konsensya, dagiti kattao, no may papanta, dagiti na religyosuan, a pribilehyo da, panangipatungpal, ti panagrambak ti Domingo, ket mangyet, ti mangirurumen, apan nakabalin, amang ibaklay, kadagiti mangsal sa limetmet, iti may kapitungal daw asaba, tilinteg ti Diyos, ket iti amin na panggit, mapagbalin na awan serbina, iti dagatan. Ken ti nasyonal a panaglikod, ket saronwento ti nasyonal apan nakadada. Iparangaran na pa iti gagayan ken kabsat, ipanangilaksid, iti naindaklan, mangmangted iti linteg, nga po Diyos. Laksiden da iti. Dagiti basol ti lubong, nakadanong to iti lang. Inton, mapagbalin nga awan serbi, ti linteg, ti Diyos. Inton ti aldaw panaginana ti Apo, maipayat to, iti tapo. Ket mapilitan dagiti sa tao nga umawat, kasukat na, ti maysa nga institusyon, ti kinapapa, babaen tinapigsa nga ima, ti linteg, ti daga. Ti panangitanok, ti maysa nga institusyon, ti tao, iti ngato ti institusyon, inordenan ti Diyos. Ipakpakida da ti panangumsi, tinindakla naman ang ipedlinteg nga Diyos, kaya nagkedked iti tandana wenno selyuna. Isu nga iparangarang nakakabsat ti gagayan, anay sagana, para iti kaawan, justice. No kasanok iti COVID-19 na daka di justice iti, awan kakabsat, nung dayti umay, nakarkaro pa. Kas iti nakagura da, kaya ni Kristo nga awan ti rason, kas tanik amagura, dagiti tattaon. Kaputa na tulog da kadagiti bilbili ti Diyos. So nga no dahi dyan na sinaw, na santuan kinawan bulit na, anang aramid iti naimbag kinaimbaglaain, iti lubong tayo, na tratar akas dakes a kriminal. Kaya na sentensyaan pa, iti ipapatay. Masapula namnamayan dagiti adalan na, no masting ti panakatrato, no pa'y kasta, awan pakapilawan na, ibiyagda, ken awan pakababalawan da, di ugal. So nga dagiti linteg ti tao, dagiti linteg nga inaramid dagiti nga satanasan nga hensya, iti sidong ti panagpakaas, iti kinaimbag ken pananglaped, iti kinadakes, maitanok to. Bayan a dagiti nasantuan, abilin ti Dios, maumsi, ken maipaay da, iti sirok dagiti sa. So nga makita tayo ti tema ti celebration ti Amerika kaksa, Saving America. Apaya, madadaon lang ti Amerika. Dadaklan ti Dios, akas iti Jerusalem. When kaksa, Saving America by saving the family through a uniform day of rights. When kaksa. Ken amin namang paneknek ti kinapudnuda, babaen ti panagtulnog kilinteg ni Jehovah, masakul ang nakasagana, ang maaresto, may datag iti sangwanan dagiti konseho, nga awan para iti pagalagadan da, iti na sinangato, kaya nasantuan alinteg. Ulitek man kakabsat. Amin namang paneknek ti kinapudnuda, babaen ti panagtulnog kilinteg ni Jehovah, masakul ang nakasagana, ang maaresto, ang maidatag iti sangwanan dagiti konseho, nga awan para iti pagalagadan da, tinangato kaya nasantuan alinteg. Isu nga kunan Apostol Pablo, iti may kadwa Tesalonica 2:3-4, awan kumati mga lilaw kadakay, iti uray anya pamayan, tasaan ko adumteng day
isang aldaw malaksi, no may nga umuna, ti panakatnag. Ket may palgak day tataw at ti baso, the man of sin, na anak ti panakadada. Isu a bumusor ken mangitanok iti bagina, emiti amin a maawagan ti Dios. Wenno dayjay pagdaydayawan, isu nga isu, kas iti Dios. Agtugaw ti templo ti Dios, e pakpakita na ti bagina, nga isu ket Dios. Iparangarang na pa iti kakabsat tinto ganyan, ti panagbiag, iti napateg a panawin. Panagbiag, iti ti napateg a panawin. Agbibiyag tayo sa kabsat, in very momentous, very solemn, nga panawin tayo sa kabsat. Agbibiyag tayo ti napateg a panawin. Ipakasaritaan tayo ti adaga. Tidakkel a panagsusukyat at dalain iti sangwanan tayo. Makita tayo ti dakes a lubong, iti sidong, dagiti agnanaed iti dayta. The man of sin, ti tao ti baso, nagtrabaho, buyugen, pinakaskas daw, apanagibtur, tapno may tanpok, isaan apudno asama. Ken ti dinapudno a lubong, dagiti protestante nagsidaaw, kalpasan ti anuman. Ket timawag iti panagtulog iti sabat ng Lord ni Jehovah. Iti di kinapudno kadagiti linteg dagiti nasyon. So nga makita tayo ti agsusupyak, linteg ti Dios, linteg ti tao. Sabado ti Dios, Domingo ti tao. Nagkay sa dagiti pagarian tapno masuspenir isaan napudno nga institusyon ti sabat. Nga awan ti sao ti turay kadagiti orakulo ti Dios. Wen kapagsa. Basahin nyo Genesis hinggan sa Apokalipsis. Lord, dahil bagana, unod giling, nga ngilinin tayo daw, sila, umunang aldaw, tinawag. Kaya iparangarang na pa iti kakabsat. Iti Kapitulo 7, 2-3, sa ludsod, ti sangwanan kayo. Sa ludsod, sa kabsat. Iti sangwanan kayo. Dahil ito'y ti apila, ti Diyos na dito Kapitulo 7. Iti sa ludsod, iti sabat, ketagbaling na issue, iti dakela maudiya, panagdangadang, nga iti dayta agtig na ito, iti amin. Wen sa kabsa. Gusto nga Apokalipsis 7, dahil iti panakaselyo, dagiti natda, dagiti napili, nga tao nga makatakderto, ingana, iti iyay. Laban, kadagiti bumuso, yan yung ako iti selyo. Isudan ko lang iti agbalingay, wen sa kabsa. Verdade jay, Kapitulo 7, iti Apokalipsis. Tumati sa ludsod, ti sabat, matagbaling issue, tidakkel a maudi a panagdangadan, nga iti dayta agtig na ito, involto ti amin sa ludsod. Pinadayawan dagiti tattaw, dagiti prinsipyo ni Satanas. Iti ngako, dagiti prinsipyo nga agturay, iti yan. Inawat dan ti sanapudno a sabat, ngayon tanok ni Satanas, kasi ipagalasin, ituray. Sumunod pa ito kakabsat, na isurat to. Uray pa'y hampay nga napasamag, mapasamag to pa'y lan, nakasurat dan. Agbalinda nga, pagsarningan tayo. Mangibagak kada tayo. Iso nga, gift of prophecy. Parabor nga padto. Nga mangiparangarang dagiti mapasamag, iti sangwanan. Iso nga, Apokalipsis na isurat. In paisurat ti Diyos, babaeng ken Kristo, ken ni Juan. Tapno may parangarang dagiti banbanag, ang mapasamag, imabuti. Iwan kakabsat, ket makita sa maruya, dagito panakatay pa. Iparangarang na pa dito yung atimarkat animal, ket saan pa'y nga mayaplikan, kada dito yung panawin kakabsat. At na kondisyon, kaano, nga ti panagdaydayo ti Domingo, ket makuna, nga marka ti animal. Kasi di kuna nakakabsat. Panang salimet-met iti Domingo, saan pa'y ang marka sa animal. Ket, saan ito, agingga arumwar ti dili, apakay gapuan ti panagdayo dagiti iti daytoy nga idulukan. Ito nga, agbalin ito, ang marka sa animal ito, nagdabiling ti Amerika, nga surupen pero nga lugar. Ngami na tao, agdayaw daw ti dili. Nga iso, tirinogbyenda, iti panagselebrasyon, iti Amerika. Dahan-dahan. Huwag sa katatamu yung tikabuso, hingga na tima, iggaman na, itang ngit na iti katao na.
Ngayon, the think tank, the Trump administration, can the Project 2025, the tema, Saving America by Saving the Family through a Uniform Day of Rest, Buenos Aires. Dahil ito iti pundasyon ngay sa Insaganada para iti 250 years next mga New World Order. Kakabsat ng gagayan, nakasagana tayo kanina, nga maaresto, may dadanes, maala dagiti sanikwa, maala ti amin, agraman ti biyag tayo, nakasagana tayo kanina. Nga tayo ti pudno, nga pasurot ni Kristo, nakasagana tayo kanina. Isu nga get ready, get ready, get ready, people of God. Ulitin kakabsat, agsagana tayo, agsagana tayo, agsagana tayo, tattao niya po. Nga, ngem put den ti Diyos, ngem kakabsat, put den ti Diyos, babaen ti panangukob na, ken ti may kadwa nga yaay ni Kristo, amangala, kadagiti maisalakan, para ipagatian. Ket sapay ko mga kakabsat ken gagayen, ket may pabilang tayo, kadagiti ito, agtutun no, kadagiti ang bilin ti Diyos, kinadan ti pammanek ti Diyos. Mga kakabsat, isubli tayo ti panagyaman, yan panagtayo. Dahito'y yagdama at araon dagiti tattao na ako para ti dahito'y ti masarap ito kayo. Dahil iti panakabali amang ituray ti New World Order. Ngayso iti narubyano ijay Amerika iti July 4, 2020. Tuloy tayong agbantay, agpuyat, agsagana, agtrabaho para di nananaya panakaleppas ti Ebanghelyo ni Kristo. Niya po Diyos, ti may daydayaw, ket bendisyonan nga rin niya po Diyos, iti tunggal mayda. Agtanet tayo nga rin sa baksa, iti panagkaralan. Madaydayaw nga amami, ken Diyos ni nga naydamitan. Isubli ni Apo, ti yaman, dayaw, ti gloria, ken ti yamin Apo kada kayo. Kaputa, nimbag tayo kada kayo. Bueno Dios, tan na kami po nga inbati ti kasiknyatan, in parangarang mo, dagiti nalawag apat para kada kami. Tadiyo kaya, nga kami kat mayuwawa, ket sapay ko mga rod, tatulungan na kami, nagtakder iti kinapudno, uray pa'y no umay ti panakaumsi, panakay dadanes. Bueno Dios, mapukaw man ti amin, sandangan iti mapukaw ti panagdiyan. Iti kinapudno, sulain kadiak, iputpusan mo, hingga na iti panumpay. Bueno Dios, bendisyon ang apo dagiti agbuy-buya, tingdeng nga itlay kinapudno. Kaya tingay ti katulungan. Espiritu ti kapya, tagma. Uray pa'y nung ti kabusor, ket kaslaliyon nga gungungod, nga nakasagan, nga tumakbab kadagiti anak mo. Wala po, tulungan na kami. Nagmatmasalat kita nga po. Pakawanen, dalusan, dagiti amin na po, nga nagpurpurangan, nagsudsubrangan, nagbatbato. Dalusam ti puso, dalusam dagiti panunod, dalusam ako ti panagbiag. Tapno dan tumet lang panakay karunya, sumaklang kada. Bueno, sumabet, ken Kristo, iti may kadwa, ngayon. Yaman tayo, iti panang denyeg, ken panang bendisyon, dagiti nararom, ken iti tunggal mais, nagmatmasalat. Talagang ako di pagyamanan ni, iti napateganatan. Yesu Kristo, Yesu ti Apo ken mga salatan. Yesu ti kapsat, ken ganyan. Nga bugbugtong, nga anak. Itinagan na, dinawat ni ken pagyamanan niya ang direktor. Amen. Napo Diyos ti may daydayo kakapsat, ken ganyan. Kaya't sapay kumangarod, agsagana tayo, agsagana tayo. Balik tayo. See you next Sunday again. Higit dalawang Mawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo.